E regalo, edicion di tur fin di aña, awe kier haci un homenahe especial na un cabayero cu nos a siña conoce durante ultimo simannan. Un bida cu ta wordo ranca for di e mundo bunita aki, John Kelly. Un homber cu a dedica alma y cuerpo pa loke ta prevencion di loke ta candela den su funcion como brandweer akinan na Aruba. Tabata apenas dos dia prome cu a bay laga nos, cu nos tabata planeando henter e opening di loke ta e programa E Regalo. Awe nos ke rindi un homenahe postumo na su persona dor di presenta loke e por a significa pa nos den apenas un par di siman cu nos a conoce. Awe nos ta recorda un gran persona semper cla pa duna su cooperacion den cualkier situacion cu tin di haber cu su pasion. Su funcion cu el a dedica semper cu gran seriedad y na mes momento cu gran personalidad a dun'é e responsabilidad di comandante suplente di Cuerpo di Bombero y Rescate Nacional. Djaweps dia 30 di òktober a drenta e tristu notisia repentino ku a toka nos na ATV masha di serka. Den oranan di mèrdia djaweps último nos a risibí e tristu notisia ku e komandante suplente di Kuerpo di Bombero a fayesé na un forma inesperá. Señor Kelly a fayesé a konsekuensia di un atake di kurason. Djamars, apenas dos dia promé ku señor Kelly su insidente, nos tabata den un reunion ku señor John Kelly pa plania den gran forma ku sosten mutuo di ATV i Kuerpo di Bombero hiba e mensahe di prevenshon di kandela pa fin di aña i futuro i asina konsientisá nos komunidat ku prevení ta mihó ku lamentá. Manera semper señor Kelly tabata kla i ku su kontribushon inmenso a plania huntu ku nos produkshon di e promé programa di E Regalo 2014, ku e kontenido di peso ku banda di fiesta selebrá i reflehá nos mester ta konsiente ku si nos komunidat ta bon informá por prevení kasonan tristo i lamentabel. Ku tristesa awe ta toka nos kompartí señor Kelly su preokupashon kende a boga pa informá ku prevenshon por skapa bida. I awe e mes no ta na bida pa kompartí su preokupashon. Nos ta keda ku su mensahe di prevenshon di kandela p'e temporada di fin di aña. Su mensahe di konsientisashon i su trabou di prevenshon huntu ku su esfuerso, pashon i dedikashon ta bon konosí den nos komunidat. Den e proyekto di E Regalo 2014, señor John Kelly ku su konosementu ta di gran balor. Nos ta dediká E Regalo 2014 na señor John Kelly, na su memoria awe, comandante suplente di Cuerpo di Bombero y Rescate Nacional di Aruba. Cuerpo di Bombero ta di luto, pero cu un gran ehempel pa sigui cu e trabou y trece e mensahenan bomberil di prevencion y concientisacion pa nos comunidad. Su famia di Club RCA tambe ta di luto awe i a ekspresá ku e gran ousensia di nan inolvidabel miembro aktivo. Den e momentonan difísil aki, nos staf i personal di ATV ta deseá hopi forsa, palabranan di kondolensia na tur famia, amigo i kuerpo di bombero di Aruba. Ku señor John Kelly sosegá na pas. Ke memoria di John por keda bibu serka nos, aunke awe mainta ya kaba nos a dispidi di dje. Pero loke el a siña nos, lokual e tabata pensa semper di loke ta un komunidat, por keda bibu den nos kurason. Chonan tur, esaki ta e forma ku ofisialmente awe, ku sentimentonan miksto, e regalo ta kuminsá.